โอเคเอาเลยครับผมเอาล่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่1มาแล้วแคสเกมคลิปที่3 Mortal Kombat 1 รีบูตต้องบอกรีบูตจริงๆนะครับผมส่งตรงจากเครื่องผมปรับสุดทุกอย่างแบบ 4K ไปหาเพื่อนๆแต่ภาพที่เป็น 4K จากเครื่องผมแบบมันไปไม่ได้นะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างไม่รู้เพราะอะไรผมพยายามลองแล้วมันไม่สามารถจะไปได้แบบลื่นผมก็เลยไม่สามารถจะถ่ายทอดสดได้แบบ 4K นั่นเองทั้งที่สเปคก็แรงมากใช้การ์ดจอ2ใบก็ยังไปไม่ได้ไม่รู้ติดบั๊กอะไรเหมือนกันนะครับก็เลยยังสตรีมเป็น Full HD ไปให้อยู่เหมือนเดิมนะครับเสียดายไม่ได้เห็นภาพที่แบบรายละเอียดมันดีมากเลยนะครับเวลาสู้กันเวลาต่อสู้เงี้ยแสงสีความคมมันไม่เหมือนที่ผมเห็นในไลฟ์เพื่อนๆอ่ะผมดูอยู่ข้างๆจอสวัสดีฟิลด้วยครับเสียดายมากเลยนะครับผมไม่สามารถจะถ่ายทอดแบบอย่างที่จอผมเล่นอยู่ไปให้ชมได้คือมันคมสวยมากนะครับภาพที่ได้มันก็จะประมาณคุณเซมจีสวัสดีครับผมเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะน้องๆเริ่มแบบมีสเตจสเตจคล้ายๆเทเตอร์อะไรอย่างนี้อนาคตก็น่าจะดีขึ้นน่าจะมีโอกาสไปเล่นเลยนะต่อเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ได้ไหมได้อยู่นะโอเคเช็คเสียงก่อนมาโหลได้ไหมได้อยู่นะโอเคเสียงมาแล้วเล่นต่อครับไปครับจี้เอาเมาส์ไปไหนดิโอเคเป็นเกมที่ยังมีบั๊กบางอย่างคือสตาร์ทไม่ได้เป็นบางครั้งด้วยผมจะสตาร์ทดูท่าก็ดูไม่ได้นะครับไม่รู้เพราะอะไรไม่เป็นไรช่างมันเล่นสตอรี่ต่อ Mortal Kombat 1 Reboot เป็นเกมโปรดเกมหนึ่งของผมตอนนี้ผมเล่นถึง Chapter 10 แล้วนะครับมันมี15 Chapter มาดูกันว่าผมจะปิดเกมนี้ภายในวันนี้ไหมหรือว่าต้องเป็นวันอื่นต่อเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะไปต่อเลย Ambrus สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยครับผมทักทายคุณอายุสวัสดีครับมันยังมีบั๊กบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้ผมพยายามทำหลายๆอย่างแล้วนะผมเทสแล้วเทสอีกออฟไลน์เทสไลฟ์อะไรต่างๆเอาการ์ดจอมาแยกกันขับก็ไม่ไหวนี่มองไปถึงจะซื้อแคปเจอร์การ์ดเลยทีเดียวไม่รู้มันเป็นอะไรบั๊กอะไรไม่รู้นะครับยังหาคำตอบไม่เจอณตอนนี้ตอนนี้ผมไลฟ์ใช้การ์ดจอ2 ใบแบ่งหน้าที่กันเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นแต่ไม่ขับไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจทำไมพยายามลองอยู่อีกตัวหนึ่งสตรีมอย่างเดียวอีกตัวหนึ่งเล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้ไลฟ์ได้จริงแต่ไม่ลื่นเท่าภาพที่ผมเห็นมันจะตึ๊กเวลาต่อยกันมันจะเหมือนเฟรมตกอะแต่ภาพจริงแล้วมันก็ปกติแหละมันเป็นอย่างนั้นก็เลยไม่เป็นไรไลฟ์แบบ Full HD ไปก่อนงงแฮะเน็ตก็แรงนะเน็ตสามารถไลฟ์ 4K ได้แต่ภาพที่ส่งออกไปมันตึ๊กงงแฮะเดี๋ยวดูกันอีกทีครับผมอยากลองไลฟ์เป็น 4K เวลาไลฟ์ If that cannot happen, then what has happened, Gears? There are no other timelines than those that have come before. All evidence points to the presence of a second timeline, which exists concurrently with ours. วันนี้มันเสาร์เหรอสวัสดีทุกคนนะ Side by side, ทักทายทุกคนนะครับ forward simultaneously. แชทขึ้นยังเนี่ยแป๊บนึงนะแชทน่าจะมาแล้วมั้งเมื่อกี้เห็นแวบๆนะสงสัยต้องไปใส่ใหม่ปะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าแชทมันขึ้นมาแล้วนะครับมีบั๊กอะไรเปล่าหมาเปล่าโอเคต่อ Billion lifetimes have I seen this, but that does not make the other timeline any less. สมัครดูเทเตอร์ออนไลน์ครับ There can be no doubt that Shang Tsung's benefactor hails from it. ทักทายทุกคนนะสวัสดี And who she is, why she's here, where she's from. All questions we need answered, which we can't, or we are under attack. I will go to Sindel, convince her to withdraw from Earth by showing her how history is manipulated. จะเป็นอย่างไรจะจบได้ไหมในวันนี้หรือว่าต้องเผื่ออีกคลิปหนึ่งข้างหน้า The situation gives me no choice. I will มี need เทเตอร์แล้วเหรอครับเป็นเทเตอร์แบบเหมือนสเตจมากกว่ายังไม่แบบเป็นที่เป็นทางเหมือนมีโชว์อย่างเงี้ยแล้วเข้าไปดูกันดูผ่าน I am ได้แต่ว่ายังไม่เป็นที่เป็นทางเฉยเขาเรียกว่าเทเตอร์จำลองเหมือนที่เราเคยคุยกันเมื่อก่อนแบบอยากให้น้องๆมีเทเตอร์ผ่านออนไลน์มาแล้วนะครับทดสอบกันอยู่คือแบบมีสเตจทดสอบสเตจกันอยู่ดูผ่านแอป I am แต่ยังไม่เป็นที่เป็นทางเฉยๆยังไม่มีที่สิ่งสถิตที่เป็นที่ชัดเจนตอนนี้ต้องรอกันไปก่อนแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี Shang Tsung and General Shao have fomented this crisis as a means to steal her throne. ผู้บริหารเขาอาจจะอยากดูก่อนให้ลองก่อนแฟนคลับดูเยอะไหมนะสมควรที่จะลงทุนมากหรือลงทุนน้อยดีแต่มีแน่นอนฉันจะทำแบบลงทุนเยอะหรือลงทุนน้อยดีผู้บริหารมากลัวดอย He gained her trust by treating Princess Melina's condition. Tragically, she is afflicted with Tarkat disease. Tarkat? The Empress must What be the beside herself. If Shang Tsung found a treatment,
No wonder she embraced him. I have shared this with no one. I trust that you, of all people, will keep this secret. Of course. Were it made public, it would bring down the royal family. มีไม่รู้แต่มีคนบดแน่ใช่ไหมครับโอ้โหจะกดเอฟเฟกต์แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ไว้ลืม You join me. ชินมือไปแล้วมือไปตรงคีย์บอร์ดแล้วเมื่อ Emperor กี้ Jared's death, ลืมไปจะตึก the โต๊ะ pain แล้ว it นะ caused Empress Sindel, มีคนบด has แน่นอน always haunted me. I failed the royal family once. I วัน won't นี้ do เอ้ยมาเลย so ว่ะแชท again. มาแล้วนี่กลับมาแล้วผมอยากไลฟ์เป็น 4K มากเลยตอนนี้อยากลองแต่ไม่รู้ทำไมไม่ได้มันไลฟ์ได้จริงแหละแต่ว่ามันไม่ลื่นนั่นเองทั้งที่แยกการ์ดกันด้วยการ์ดหนึ่งไปสตรีมอย่างเดียวการ์ดหนึ่งมาไลฟ์เล่นเกมอย่างเดียว It is the มัน fruit ตึ๊ก of a หน่อยมันไม่ poisonous ลื่นอ่ะ seed ไม่โดนเลย planted นะ by Shang Tsung. He played to the general's พยายาม vanity, หลายๆวัน inflamed his ไม่ได้ prejudices to convince him มันไลฟ์ได้ that จริง he แต่ว่ามัน alone ไม่ can ลื่น save นั่นเอง our world. ก็เลยไลฟ์อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน Full HD กันไปก่อน The Umgadi don't have numbers, and my ผม constables อยากให้ aren't เพื่อนๆได้เห็น trained ภาพ for อย่างที่ผม war. เห็นไหม Know มัน that ค I มอ่ะ too will aid มัน in สวย the ดี Empress's นะครับ defense. อยากให้แบบดูไลฟ์แล้วเห็นมันคมๆไปเลยชัด Driver, what is it? ๆผมก็เลยไลฟ์แบบ Full HD แบบ I may เต็ม need สูบ that แทน aid right now. ตอนที่ผมตั้งเต็มสูบกับ Full HD นะครับผมอัดบินเด่นหนักๆเป็นภาระของเครื่องคนดูตึกโต Return Liu Kang to the portal gate, Li Mei. ชื่อ He ลี isn't เหมย welcome ลี in เหมย Outworld. ลีเหมย I won't support the general, Reiko, nor his plot to usurp the throne. Then you won't live to see the new regime. มอทาโร่โอ้โหดมาก ผมสังเกตอย่างที่ผมเคยบอก ผมรู้สึกว่าสตอรี่มันไม่ค่อยให้เห็นแบบอะไรแรงๆนะแบบสตอรี่ที่เรา They เล่นตอน have เนี้ย us surrounded. I am ได้ข่าวว่าถ้าไม่ตายมันแรงอยู่ภาคเนี้ย I am โหมด no ไฟติ้ง stranger อ่ะ to combat. อันนี้เป็นแบบ Then let's get out there. เป็นหนังเป็นภาพยนตร์ไม่อยากให้ติดเรทเยอะนิดๆหน่อยๆพออะไรเงี้ยไม่ต้องเห็นชัดมาก You should have joined us. ได้ข่าวว่าถ้าไม่ตายภาคนี้ต้องโหดใช่เล่น We could have ยัง used ไม่ได้ลองเลยนะผม Umgadi skills. Enough. I've no use for มา traitors สู้กับลีเมย compliments. ฉากเนี้ยสวยเลยอะเวลาสู้อย่างชัดอะคัดซีนว่าสวยใช่ไหมตอนสู้สวยกว่านะครับผมแต่เป็นเพื่อนมันมองไม่เห็นนั่นแหละปัญหาอยากให้เห็นมากเลยรายละเอียดดีมาก ยิบย่อยๆอย่างเงี้ยออกจะได้หน่อยอู้ผมมั่วแล้วเนี่ยมาทาโร่โอ้โหโดนตบเอาคืนนี่มัวครับอุ้ยโดนแบกจะลุมโซมฉันเหรอเฮ้ยว้าวโอ้โหคอมโบโมโหแล้วต่อได้เท่านี้โอ้ยเอานี่ไปกินต่อเอ็กซเรย์โดนด้วยเอาแล้วนิ้วคังต่อยหักแขนอุ้ยรีเมย์มาแตกโอ้โหเสือดาวมาโอ้ยคอหัก I thought Shao soldiers were better trained. ไฟผมว่าเสน่ห์ของ Mortal Kombat มันหายไป ถ้าเอาจริงๆแบบจากใจคนที่เป็นแฟนคลับเกมนี้จริงๆนะแบบผมว่ามันกลายเป็นเกมแอคชั่นมากไปหน่อยหมายถึงแบบไม่ค่อยน่ากลัวมันเป็นเหมือนเกมไฟติ้งเตะแสงเยอะๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันมีความแบบเหมือนน่ากลัวใช่ไหมเวลาสู้อะไรเงี้ยเสียงพากย์อะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนเกมไฟติ้งแบบสตรีทไฟเตอร์อะโมเดลอะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูสดใสเกินไปที่จะเป็นเกมต่อสู้ที่ดูโหด You and your accomplices ภาคนี้นะ will face judgment, Reiko. ผมว่าภาคที่แล้วที่เราเล่นกันน่ากลัวกว่าแต่ไม่รู้นะยังไม่เห็นเฟทาลิตี้ We must leave. Reinforcements will be on the way. แต่ผมว่าเวลามันสู้กันมันใส่ไปหน่อยเหมือนใส่สวัสดีครับผมนี่คือ Mortal Kombat 1 Reboot
ตบกัน Word อี of กแก his จะมา arrival ตบกันอีกแกป่ะ precedes you. Surrender Nana. if you wish to remain unharmed. Let us pass, Tanya. The Empress and her family are in danger. He brings word that Shang จะ Tsung ท้า and ตีท้า General ตบ Shao อย่าง plot เดียว against เลย them. อ่ะ The general? Are you so easily taken in by lies? นั่น Once ไง again, you prove incapable of protecting the royal house. ไฟแต่ไอเสียงคนที่ไฟเสียงเดิมจำได้ แสงสีจัดจ้านมากมั่วครับมั่วพลังปล่อยคล้ายๆซอนย่าลูกจอห์นนี่เคสจำได้ We waste precious Lý time, mười nhỉ? Tanya. Let's finish this. สีชมพูเหมือนกันเลยแสงจำได้โอ๊ยมือก็สั้นทางเนี้ยโอ้ยแต่ก็มีนะจับมาลูกคังกระโดดเตะไปทีอะไรวะเนี่ยมั่วโคมไฟหรือทำอะไรกับโคมไฟได้วะมั่วชนะอีกแล้ว I'm sorry you made that necessary. เสียใจด้วยเธอมือไม่ถึงเธอต้องเรียนรู้แบบนี้ Priestesses. You know who I am. Of my deeds when I was one of you. I may no longer be welcome. But in my heart, I am still Umgadi. I will always honor my vows. He's here to end a threat to the Empress. Stand against us, and she will lose the throne. Stand with us, and we will save the Empire. ยอดเยี่ยม Why didn't you kill me? Because we mean you no harm. And that you live will help prove that fact to the Empress. ตึงมาซินเดล How dare you, Li Mei? It's not enough that you let Jared be murdered. You let Liu Kang destroy the rest of my family? My heart broke when your husband died. I lost not only my emperor, but you, my closest friend. I know you may never forgive me. But don't be blinded by anger and grief. We are here to help you. เอาแล้ว มาแล้วพิธานา Your condition. ภาคนี้พิธานาแบบแซ่บมาก ไฟกันอีก Your แล้ว faithlessness astounds, Li Mei. How can you นึก side ถึง with เอ the ดาวอง realm เลยอะ against พิธานา us? I'm acting for your family's benefit and for Outworld. จัดไปอย่าให้เสีย If you took a moment, you'd realize it. ไฟไม่ได้ไม่ดีก็ไฟอย่างเดียวเดี๋ยวพลังม่วงของฉันหน่อยม่วงแบบมีสเต็ปมือสั้นมอนนี่ทุกครั้งจัดไปบลีเหมยวิน Fight the wrong battle. ไฟเฮ้ยช้าเข่าลอยไม่รู้กดอะไรไม่รู้กดมั่วไปก่อนมันเอาผมแน่โอ้โดนเข่าลอยเอาอีกโอ้ยโอ้ยโดนเข่าลอยเสร็จโจร You must be Mita hakin yo. smarter, princess. No, Melina. I forbid it. หยุดเถอะเจ้าห I ญิง must. If I won't risk my life for the throne, I'm not worthy of it. มีในหน้าต่อ
ก็จับก็ที่ก็จับโอ้โหดีเหมยเธอสู้มิลิน่าไม่ได้หรอก I remember teaching you that, princess. You were but a girl. จัดมา That was long ago. Much has changed. My loyalty to your family hasn't. Trust me now as you did then. เอ้าไม่เห็นฉากสู้เลยก็ชอบ Please, princess, just listen. หยุด We เถอะ shouldn't เจ้าหญิง fight. อ้าวปากมาแล้วเขาจะเล่นแม่งแล้วจะงั้นทุกคน Forgive me, princess, but I won't allow you to hurt yourself or anyone else. Fight. ได้แทงเข่าให้เจ้าหญิงกันเลย เจ้าหญิงปากบานเฮ้ยช่วยโอ้ต่อได้เข่าลอยแน่ไปเรียนยิมนาสติกตรงไหนมาแล้วเนี่ยรีเมย์เวียน I cannot harm her. ไฟมือสั้นโอ้ยยอมมัวหูยโอ้ยแตกแน่เธออะอาจจะกระบี่ตายเหอะพอนิดเดียวเองเอาต่อแตกรีวอร์ Tarkat makes victims of us all. ดูที่ผมจะไปให้ไวที่สุดนะครับเพื่อจะเคลียร์ได้เลยนะครับดูซิว่าเราจะไปได้ถึงไหนนะวันนี้เห็นวัคซีนรักษามันเก็บได้อย่างนี้จริงๆเหรอโอ้โหเดี๋ยวจะไปซื้อมาใช้มั่งฉีดปุ๊บปากหุบเลยอะกลับมาสวยเช้งเลยไม่ต้องศัลยกรรมเลยนะครับผม Praise Argus. Thank กลั you. บมาสวยเลยนะครับ I am in your debt. ไม่ต้องใช้ No, ครี Your ม Majesty. ไม่ต้องศัลยกรร There ม can be no debt between friends. I am glad she is safe and that our conflict has ended. It is paused, not ended. Li Mei has earned my เล่น goodwill. ไม่ Whether you do remains to be seen. yeah I seek only peace, Your ขอบคุณ Majesty. นะจ๊ะ Is that why you send minions on secret missions into my empire? You've proved yourself the enemy I was long warned you would be. I understand your anger, but I had reason to believe that Shang Tsung posed a threat to both of us. Until I confirmed them, I did not want to burden you with my suspicions. And now, They have proven true. Shang Tsung, Quan Chi, the general. They conspire to conquer our realms. a serious charge. Where is your proof? At Shang Tsung's laboratory. If what you see there does not convince you, I will surrender ลูกค้าง Earthrealm บอกว่า without ฉาง fight. ส่งมันปั่นให้เขาทะเลาะกันด้วยแล้วมันจะยึดครองอำนาจเองอะไรอย่างนี้เราต้องหยุดยั้งมัน How could I have so misjudged them? For Shang Tsung 11 แล้วนะครับ to indulge เมื่อกี้ in เห็น such depravity, for General Shao to condone it, they are not the men I ใครดื่ม thought ดื่ม them. แสงโสมดุดโป Despite my best efforts, neither man nor Quan Chi are who they were meant to be. They're not your responsibility. They're outworlders. But it is I who crafted their destinies, along with those of all other beings. ลิ้วคางเป็นต้อหรือไงทำไมสีตาขาวเชีย You created the realms. Is your mind addled, demigod? I am a mere demigod now, but eons ago, I was more powerful than all of the elder gods combined. I was a titan and the keeper of time. This is Gears. Your Majesty,
Your Highnesses. Geras is the guardian of the hourglass, a celestial object which lies beyond the realms. The hourglass regulates time and destiny. When I wielded its power, it was upon me to craft all of existence. เราต้องไปหยุดมันให้ได้ไม่งั้นเวลาจะหมดลง When I มีเวลาไม่มากนัก ต้องไปเล่นไอ้ฉางส่ง This timeline was preceded by ฉาง billions ส่งมันจะ more. ทำลายจะเขาเรียกว่าเหมือนไทม์สโตนอะไรเงี้ยทำลายเวลาอะไรทุกอย่าง The others were designed มันจะทำให้ by จั its กรวาล predecessor. ปั่นป่วน Kronika was obsessed มีคนนี้อีก equalizing จากภาคที่แล้ว good and evil. When a timeline มันจะเปิดประตูมิติ far too ให้ตัว one ร้ายๆมา or the อีก other, เราต้องปิดประ she ตู would ให้ได้ halt อะไร it อย่างเงี้ย and restart history, tinkering with lives and events ก่อน in นี้ the เธอก็ hope เคย of ร้ายมาก่อน achieving her golden balance. ให้มันกลับมาอีก เหมือน Prior ฟรีเซอร์เลย timelines, อะ Kronika gave Shang Tsung and Quan Chi ถ้า11 ที่แล้วเนี่ย mastery of ตัว the เมื่อกี้ most vile ตัวร้าย magics. Shao was not a general, a tyrannical ruler bent on conquest. You, Sindel, were his ruthless wife, who would do anything to preserve your privilege. When I took the hourglass from Kronika, ลูกทางมันเล่าให้ฟัง I vowed to ว่า do ก่อนหน้า better. นี้ภาคที่แล้วมันเป็นคนรีบูตจักรวาลใหม่ So in this เหมือน timeline, เริ่มใหม่ the มาเป็น sorcerers ภาค would นี้ not gain ทุก their คนก็ dark จำอะไรไม่ได้ powers. สักอย่าง Shao would be เห your มือนนี่คือจักรวาล mortal ใหม่ foe. เหมือนมาเวลอะ Would rule Outworld firmly, but fairly. But someone has interfered with Liu Kang's design. Shao, Shang Tsung, Quan Chi, all have been groomed by an unknown entity to be the villains they were in previous timelines. Where to begin? Am I to kneel to my creator? Do you expect worship? No, Your Majesty. My prior role was thrust upon me by circumstance. I am in มันควร no มี way ซับไทยได้ divine, แล้ว You had power Yeah, over yeah. all of creation, yet you gave it up. because I saw how it drove Kronika mad. I knew I would fare no better. เดี๋ยวเดือนนี้ than I ประมาณ did. ปลายเดือนป่ะเตรียมเจอสไปเดอร์แมน2กันต่อ You. How dare you conspire against Outworld? Not against Outworld, but against your misguided rule. Your deference to him leaves us all vassals. So you sanction these unspeakable horrors? Lie to me about the threats we face? Thanks to you, Earthrealm blood is already on my hands. Bloodshed, without cause or provocation. Don't นั่นแน่ Empress, everyone, stay back. What is it? The amulet of Shinnok, a weapon of terrifying power. It should not exist. Its maker is powerless, as Liu Kang designed. Yet more proof of foreign interference. Enough prattle. You'll both bend the knee to Outworld's new emperor. Put down the amulet. Its evil is beyond your control. Do you think I do battle โช not คานก็คือ trained โช with คาน my นี้ตัว weapon? ลาย I am more than prepared. ดูดเข้าไปหมดเลย ไฟเลย So General Shao casts his lot with Outworld's enemies against me. He's a เล่นเป็นซินเดลแล้วเว้ยเฮ้ย ally with you มันทำไงวะเนี่ย blood-sucking fiends. มีกรีดไหมพวกนี้ มีร็อกแอนด์โรเหมือนเดิมสะบัดผม มีอะไรบ้าง โอ้ยงับก่อน หลังหน้าโอเป็นท่านี้ อ๋อหน้าโอเฉยๆโอ้โหมีฉีกขาด้วยซินเดลเธอมีอะไรบ้าง โชว์ฉันนิดมีกรีดเหมือนเดิม โอเคยังมีพลังกรีดอยู่ยังมีพลังกรีดอยู่อุ้ยจับกรีดหน่อยโอ้โหการที่นั่นซินเดลวิน Fight on. It is a pointless endeavor. ที่บ่นเนี่ยมัวได้คอมโบคิดหน่อยหลังหน้าสามเหลี่ยม
มันน่าไว้ต่อใช่ตึ๊กกินดิโอ้ยเอาเพื่อนมาช่วยดินิ้วค้างผมใช้นิ้วค้างเหรอเนี่ยริมเมย์เหรอตึ๊กแตกแกหูแตกไปดิอย่ามาหือว่ากับฉันไอ้ช้างสมมันเป็นสัตว์ประหลาดโอ้ย Tanya and your daughters, they are not dead, but trapped in the amulet. We can still save them. จะดูดอีกเอ้ยเจอรีเมย์เตะก้านคอไปทีแย่งชิงง่ายมากมัวแต่เก๊กเจอซินเดียวกุ้งให้พื้นถล่มวุ่นวายกันเลยทีเดียว Party to Shao's treason. Know that it will cost you your life. I owe him mine many times over. สู้คนนี้มาหยอดมา Service would be an honor. สู้กับลีเกอร์กินหน่อยกินอีกภาคนี้มันวิ่งไม่ได้อะมันตัดฟังก์ชันวิ่งทำไมไม่เข้าใจจิ้มโป๊ะบุ๊บปาดโป๊ะโอ้โหซินเดียวิน That shameless legend makes you no less culpable. ฝ่าย You will answer. เฮ้ยจะมาปั้มให้ฉันเอาเพื่อนมาช่วยเอาเฮ้ยโดนจับอีกแล้วว้าเธอนี่ลวนลามฉันตลอดเลยนะเนี่ยรูปไลค์ตลอดเลยเธอเนี่ยขนมนิโคเสร็จฉันละเห็นฉันสวยไม่ได้เลยนะ Your rebellion is doomed. อุ้ยดีเหมือนโดนน้ำเย็นสิ Your betrayal hurts most, Rain. สู้กับเรนมั้งเนี่ย I thought of you as a son. I've มาเลย outgrown เลน you, จัดปะ Empress. Shang Tsung's taught me that ผม I've ผิดหวัง scratched มาก just เลย the เลนผม surface ลุกนี้เนี่ย of my power. To explore it, I can't be bound by your limits. Fight. ได้ไม่ต้องร้อง ไม่เคยฟังโอเปร่าหรือล็อกแอนด์โรอะเอาน้ำมาสาดฉันทำไมโอ้ยเฮ้ยหมูมันต่อเอ็กซเรย์โอ้ยน้ำเด้งขึ้นไปแล้วโอ้ยไฟฟ้าผ่าเก็บไปปุ๊บนะโอ้ยซินเดลวิน Shang Tsung's taught me more than you know. It's time I show you. นี่เพื่อนมันมาช่วยแล้วก็มียิดสลบมันจะสร้างน้ำมาทำไมตั้งหนาที่ปีกะยิดผมหอมไหมจบ
เสร็จชลเลน You are forever dead to me. แพ้ก็ต้องแพ้ตลอดไปคือมันขี้แพ้ Your reign is over, Sindel. I remember the weak, sickly boy you were. How your father fought to push you past your infirmities. Now you repay him by spitting on his ideals. Your revolt shreds every value he held dear. Fight! กีดคนหล่อผมฉันหอมไหมล่ะต่อวิ่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ซินเดลวิน Forsaken both me and the Empire. Your family name will be forever tarnished. โอ้ยฉันก็มีมือสั้นจริงๆเอาเรียบร้อยลงไปนอนยิ้มดิ You are relieved, General. The amulet, Your Majesty. I hate to disrupt, but we must act quickly to save Earthrealm. Is that the command of my creator? No, Your Majesty. It is the request of a friend. We are ready. And the Soul Stealers? Keep them running. I am sure we'll find a use for the collected souls. Yeah. ล่วงไปแล้วเจ็บไหมนะโคตรโหด Will they stand down if ordered? No. Those are the General's most loyal lieutenants. They must be neutralized if we are to shut down the Soul Stealers. Yes, they do. We should split up. Stay behind me, Princess. เจ้าเดิม We fight together. โอ้ยย่ะไม่ใช่ดูไปนอนยิ้มเจ็บไหมนั่น What's wrong?
My ribs. They may be broken. สู้ยังไง เราเล่นเป็นใคร Help me up. No, Tanya, stay down. This time, I protect you. We are Ermac. It is pointless to resist us. ฉันจะฆ่าทุก Come อย่าง any closer, and you'll feel มัน the เจอฉันไหม force ล่ะ of my blade. ฉันจะฆ่าเธอเหมือนกัน เจ้าเด็กน้อย Your soul เจ้าคนเดียวจะฆ่าฉันได้หรอกไม่มีทาง collection. เธอจะต้องมาเป็นคอลเลคชันที่ฉันฆ่า เจอซ่อมเราเล่นเป็นเมดิน่าครับเมดิน่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเมดิน่าวินก็ได้อยู่นะพ่อผีพลาดเลยวนหลายรอบไปเกินโอ้โหใจเย็นหนูใจเย็นอย่าโกงล่ะเอาซ่อมไปกินไปโอ้โหดึงลงไปนอนยิ้ม You'll have no part of me, Ermac. Amazing, Melina. In another life, you could have been Ungadi. I prefer this one, dearest Tanya. We must leave. Quickly. Melina, wait. Father? Father? Is it truly you? Yes, Melina. This body was created from the living forest souls. Mine was one of them. Your attack broke the spell that binds us. Now, I am in control. Father! You are Ungadi, but not Li Mei. I replaced her after your death, Your Majesty. She left the Order rather than accept punishment. Punishment? It was not her fault. A discussion for another time, Father. We must go. เชี่ยจัดไปอย่าให้เสียหาย Jared? Yes, Sindel. It's me. How I've missed you. เสียงขึ้น Greetings, Jared. Liu Kang, my friend. We meet again. It is good to have you back. We once again find ourselves in challenging circumstances. And once again, we will prevail. As always, Sindel, I am yours to command. กองทัพกะโหลกของฉางสงและควานชีย่องเบา How is it they're unaware that the Soul Stealers are shut down? We are deep within the mountain.
From here, they couldn't tell. Look at them conspiring. It is history we should not be repeating. We must take the crown. Without it, he can't raise more warriors. Our odds will improve if we can surround them. I'll distract them while the rest of you get into position. Leave it to me, Mother. Shang Tsung. Princess Melina. I bring news from Outworld. Sindel is deposed. General Shao now rules. And yet you are still free. To succeed, the general needed help on the inside. I provided it. The heir to the throne gives it up willingly. It is a burden I've never wanted. The realm is better left in General... Emperor Shao's hands. A most mature perspective. Outworld benefits from your wisdom. Yes, Shang Tsung, it does. But not in the manner that you expect. A bold gambit, princess. It is an impressive display of guile. Who knew she was so capable? You count yourselves among my doubters. จัดไป I will count you among the dead. มาเจอซินนี้เอ้ยมารีน่าไม่ใช่ซินเดียวมาเจอมารีน่าของฉันหน่อยเด้งโออาร์อีเฮ้ยลบผลป่าวะโอ้ผลโอเคมารีนาวิเธอก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะฉังสงแปลงล่างหน่อไม้ขึ้นเลยตรงนี้โดน There will be consequences for forsaking Outworld. เจ็บเจ็บเจ็บมาทำเจ็บ Thanks to the princess, this fight is ended. The fight, perhaps. Not the battle. True. Until your benefactor is caught, the realms remain threatened. Who is she, sorcerer? Speak of the devil. Liu Kang. Meet Damashi. Damashi? มาเลยแม่จ๋า You are the victim of deception, Ow. sorcerer. ยังไง You're สิ not Damashi. You're me. More correctly, you are me. A poor facsimile, anyway. Made lesser by Liu Kang's meddling. What's happening here? Who is he? This Shang Tsung is whom I battled for the hourglass. I thought him dead. As I did you, Liu Kang. It turns out our battle released mammoth energies which ripped apart time's fabric. The fight had two conclusions. In one, I was the victor. In the other, it was you. It was eons before I discovered this. Once I did, I knew the ตอนนี้บ้านผมฝนตก path แล้วเนี่ย forward.
ปอแปะปอแปะได้ยินเสียงผลอยู่ซูซ่าเชีย I elevated these wretches, giving them great power. Together, they sowed discord แม่ชีเดือนนั้นนี่เอง and assembled for me the Dragon Army. I led them to believe they were aiding my conquest of Earthrealm and Outworld. But my นี่มา intent อีก is จั to กรวาลหนึ่งนะครับ exterminate all life in this จากอีกจักรวาลหนึ่งก็มานะครับตาแดงๆไรเดนตาแดงก็มาเนี่ย You promised us realms. Now you leave us to slaughter. You were pawns, not partners. Your purpose served. You will be sacrificed. We served you loyally, built you the dragon crown. This is a toy. I do not need it to control the dragon army. โดนหลอกกันหมด Only the souls สุดท้ายแล้วไอ้ฉางสงมันหลอกทุกคนให้ใช้หลอกใช้งานเขาอะ Goodbye, Liu Kang. ล้อก่อนลิ้วแข่ง Nor your timeline will be เจอกันทำลายอื่นแล้วกันนะลายว่ะ It appears our interests align. For now. ช่วยสู้เฉย Know that I trust neither of you. I will finish you both at the first hint of treachery. อเวนเจอร์แอสซัมบี้โอ้โหไรเดนดาร์ Melina, what's wrong? Serum wearing off. Must stay in control. You attack my family. สู้กับไรเดนจักรวาลที่แล้ว Further resistance serves no purpose. ไรเดนมันต้องแบบนี้ดิ Timeline will be destroyed. Fight. ไรเดนมันต้องแบบนี้มันถึงจะแบบดุได้อุ๊ยโอ้โหมีพลังวงแหวนอะไรของเธอโอ้เมลินาวินเดี๋ยวจะกัดให้ไข่ขาดเลยไฟคุณพี่ไรเดนจักรวาลที่แล้วไฟฟ้ายังเป็นสีแดงเลยครับเอาครับเอาซ่อมไปกินนะเธอมีซ่อมยังฉันมีช้อนแล้วนะโอ้โหแสงสีสะใจเลยเนาะเธอมันสายแสงสีเหรอไรเดนโอ้โหต่อเจอเอ็กซเรย์ฉันหน่อยงับเลยโอ้ยโดนด้วยเอาแล้วโอ้ยตายแล้วมันอะเจาะโอ้ยงับโอ้ยอร่อยไปแล้วนะโอ้โหอร่อยเรียบร้อยแพ้ไปแล้วอะไรจริงๆเลยเกมนี้โลกคู่ขนานด้วยสไตล์เดียวกัน Come forward if you dare. I will finish what Raiden could not. เฮ้ยอ้ยอาชิกาโอ้ตีกับแม่ใช่ไหมเนี่ยเมลิน่าวินมาตีกับแม่มาหรือเปล่าเพราะหนุ่มซามูไรของผมนี่เองอ๋อไม่ใช่ฮะ Your tenacity is to be admired. คนละจักรวาลตีกัน Until our last breaths are taken. As long as blood flows through ฉัน our น่ะมันตัว veins, จริงเธอมันตัวปลอม we are not ของจีนแดงเลียนแบบ noble มัน sentiments. ลองของจีน What แดง you หน่อยไหม mean ล่ะ matter little. เธ
จะให้เธอริมรถดาบที่ขึ้นสนิมนี้วิโดนด้วยว่ะโอ้ไม่ก็นะเป็นเดียตัวจริงสู้ๆนะเกตโอ้ยโดนต่อไปทีเฮ้ยโอ้ยซีเรียตัวจริงโดนโอ้ย Oh, it's so มา sad แล้ว to ดี see a น่ามาแล้ว child lose her mother. If my mother dies, she ฉัน won't มี be แม่ the คนเดียว only Sindel to perish. ไม่ใช่แม่แบบแกอุ้ยมาเลยล็อกแอนโลสาวชาวร็อกเหรอมาเอาซ่อมไปกินไหมเอาซ่อมไปกินโอ้โหจี๊ดโอ้โหวิ่งโอ้โหเฮ้ยคอมโบจริงๆงัดเลยไม่น่าวิน When I rip out your heart with my hands. มือสั้นเสียดายภาคนี้วิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้เลยต้องกระโดดเย่งเอาเดี๋ยวมันต่อคอมโบนะโอเคโอ้เจ็บฉีดยากัน Mother, you can't go. Not yet. It's my time, dear. At least we had a few hours more. I will cherish them. Mother. You are now Empress. Rule well. เราจะเป็นราชินีใหม่ที่ดีแม่ Father and Catan will help me. ได้ไปแล้ว Of course. ได้พลังมาจากแม่เหรอ Father, what did you do? I collected your mother's soul. It resides within me. She is safe. พ่อจะเก็บวิญญาณแม่ไว้เป็นอย่างดี Hurry, everyone. We must withdraw. ของแบบนี้มันเก็บกันได้ด้วยเหรอไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับหมอเช่าครับเอาครับเป็นยังไงต่อไปฮะฉากที่เท่าไหร่ครับมาดูกันฮะ To move an army that large among realms, he'll need a portal, yes? More than one. You will need a nexus of portal gateways. It must be nearby. We follow them. They will lead us to it. Agreed. But we cannot strike until Raiden and Kung Lao arrive. That the Lin Kuei won't aid us is unforgivable. Bihan has corrupted them totally. When this crisis ends, we will deal with that one. This is but the opening battle in a longer war. Titan Shang Tsung has prepared his entire timeline for it. We cannot match its strength. My counterpart said that you would battle with him rip time's fabric, creating two timelines. But how do we know that it wasn't torn further? If there are two timelines, can't there be more? Why the thought experiment, sorcerer? You said we lack strength. We might find it in other timelines. How would we do that? We gather allies from across timelines, other titans, to build an overwhelming force. If they exist. We have no proof that they do.
We must fight the battle in front of us. We can't stake our survival on pure conjecture. If Liu Kang is right, the battle in front of us is already lost. This may be our only hope. Gears, your thoughts? It is possible. But as I am only the Hourglass's steward, such a search is beyond me. It can only be undertaken by the Keeper of Time. And I no longer wield that power. You may be able to regain it. What? How do you mean? When you gave up control of the Hourglass, I worried that one day you would find you needed it. So rather than let your power dissipate, I collected it. To this day, it remains safely stored. Why did you never tell me this? Because the process of restoring your power is likely irreversible. Returning to the life you have now, as Earthrealm's protector, a life you cherish, may be impossible. And you did not want me tempted to make that sacrifice, unless it was absolutely necessary. Correct. Thank you, Geras. You have saved us with your wisdom. ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ Now, ลิวแค where งบอก have you stored my power? We must retrieve it. It is at the Fire Temple, stored in the Jade Jaguar gifted to you ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะได้เล่นเป็นลิวแคงนะครับในช่วงจบเกมต่อโซ่อะไรเงี้ยมันก็ต้องอย่างนั้นแหละเนาะ Yes, Geras. Liu Kang has proven more resilient than anticipated. He and his comrades have escaped the fortress. Forget the others. Find Liu Kang. He alone threatens my plans. กองทัพผีดิบมาแล้วแม่จ้า You could have picked no better vessel to store my power, Geras. I've always treasured the great Kung Lao's gift. It reminds me of his meticulous nature and his generous heart. Once we retrieve the Jade Jaguar, we will proceed to the Hourglass. There, we will transfer the temporal power stored within it to you. It now occurs to me that all along you have had unfettered access to the power stored within. You could have taken it, become Keeper of Time, but chose not to. Why? Because I have faith in your vision for this new era. I am content to be its guardian. Thank you, Geras. บทสนทนาแน่นมาก This หลาย process นา you ทีเลยนะฮะ propose, เหมือนดูหนัง you เลย are นะครับ sure it will restore my power? As sure as I can be of one that has been neither tried nor tested. But even if successful, it is not guaranteed that you will find any other timelines or allies. They may not exist. I pray this is not a fool's errand. I hate leaving the others behind. Your champions will bolster their strength against the Dragon Army. It is sure to be the mother of all battles. May the Elder Gods protect them. ตัดมาอีกที่หนึ่งเฮ้ยเท่สุดยังไงสิแรงมันดีว่ะมันดึงหินขึ้นมาได้ด้วยอ่ะแล้วเชือกมันไม่ขาดจริงๆเหรอเอาไหวจริงเหรอเนี่ยเชือกอะใครมาวะโดนใครวะเนี่ย My ex was so wrong. The 30K I spent on this seems like a steal right now. This
Magic30K is เลยเหรออะไรเงี้ย incredible. Not magic, your loveliness. Technology. Either way, it's clear what must happen next. The gateways and the dragon army have to be destroyed. Scorpion, have you a plan? We must divide our forces. You, Shang Tsung, Quan Chi will use your magic to attack the portals. As you do, Kenshi and Jared will grind down the dragon army. The rest of us will attack our dark doubles. If they're defeated, it will hopefully throw the dragon warriors into disarray. An astute strategy. Truly, I could not have devised a better one. Enough with the empty flattery. If you want our trust, give us actions, not words. It is time. A venom will spread. It will be the end of all things. Armageddon. Oh. สู้ไงตัวใหญ่ น่ะThat is unfortunate. The battle continues, Shang Tsung. Quan Chi, with me. I, for one, am not pleased we were double-crossed. It is an ire I share. May I suggest we harness our anger and use it to obliterate จัดไปเราเล่นเป็นฉางสงนี่เราสู้กับแดนเดวิลเลดเดวิลหรือเปล่าใช่ไหม โอ้ยเขามีสแตนด้วยอ่ะนึกว่าโจโจ้โอ้ฉางสงไม่เวิร์กเลยว่ะช้าเอ้ยเอาเพิ่มช่วยดิจะตายเอานะเอาเอ็กซเรย์ไปกินนี่แหละชนะแน่นอนดอกไม้ขึ้นเลยฉีกวัคซีนเข้าไป You cannot thwart me. กดยากกดอะไรกันแน่วะภาพเมื่อกี้หลังหน้าสามเหลี่ยมไม่ใช่หลังหน้าสามเหลี่ยมนี่หว่าท่าเนี้ยโอ้โหศัตรูชนะไป1โอ้โหไม่ได้เราต้องใช้ชั้นเชิงเล่นละเพราะว่าท่ามันกดยากไอ้เนี่ย
เอ็กซเรย์คือโดนโอ้ยมีดมาโอ้โหแสงสีจะเต็มจริงๆข้างนี้บันเทิงไปหน่อยเราจะตายไม่ได้โอเค This pair will trouble us no more. There are more who acquire our attention. เยี่ยมและเฉียบมากโอ้โหประเด็นครับYou're welcome. ไรเดนปัจจุบันช่วยไว้ Is it me, or is that Raiden becoming insufferable? You are not wrong, but it is tomorrow's problem. Let us first solve today's. สู้กับไอ้นี่ Fight. ไอเรนมิติไหนแกโอ้ยโดนโอ้ยน้ำพุแล้วตามด้วยฟ้าผ่ากระดูกแตกเลยไหมนั่นฟ้าผ่าด้วยสาบานอะไรวะเนี่ยกดยากว่ะอันตรายมากเลยเนี่ยเล่นชังสงชังชิเนี่ยลงหลังที่เหลี่ยมท่านี้มาลงหลังหน้าจะเป็นลูกเดียวโอเคเขาจะลงหลังที่เหลี่ยมจะเป็นหลายลูกคราวนี้ยิงเพลินเลยทีเดียวแล้วก็ยิงพลังหน่อไม้ขึ้นเอาหน่อไม้ไปกินไปละต่อแตกโอเค Problem solved. ทำลายประตูลงได้ 2 of 5. It's progress. Now on to the next. ชมผ่านไม่เข้าจริงดิหุย Did you see that? His life force is feeding the portal's energy. We kill him. We close them permanently. Dark Show เอ้าไอ้พวกนี้ใครเนี่ย These meddling minions grow tiresome. จะพูดว่าดี Let us finish ไอ้นี่ใครวะเนี่ยชุดเท่ว่ะเฮ้ยสกอร์เปียนเวอร์ชันไหนวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดสกอร์เปียนเวอร์ชันไหนมันเท่ดีว่ะชุดมันอ่ะนี่กะขายที่LCเหรออันนี้ไปกินไปชะดึง
โดนเผาเฮ้ยเอาไปกินดึงอีกแล้วก็ตบไปที Your flame will be snuffed out. ไฟกับพิโลมาช่วยนายอ่ะฉันก็มีของฉันเหมือนกันนะเพื่อนมันมีควันชีหัวฮึบจ้าจ้าทำเร็วแตกตามท่านี้โบกไม่ต้องมาควงกระบองไฟให้ดูเลยเฮ้ยมันใช้เอ็กซเรย์ไม่โดนนะเสียใจด้วยนะโอเค So much for fire and ice. ยิ้มหวานเจี๊ยบโอ้ยโอ้ยใครมาAre you hurt? I've never been better. Fools. Your spell worked before only because you surprised me. ตีอ่ะ It มา won't happen again. ดักโชว์ Fight. ดักโชว์คานเหรอแกแล้วไงดักโชว์คานแล้วไงแล้วเอ้ยเอาไปต่องัดชะเอาไปต่อเอาไปอีกโอ้โหชะเอาไปอัดอีกเอาไปอีกอึ๊บไม่ตีอีกโชว์ข่าวเจอช้างสงเอาไปไม่ติดอ่ะโดนไถโอ้โหมือก็สั้นโอ้โหเอาไปอีกแตกเรียบร้อยเสร็จฉันละฉันเหลี่ยม His soul is ours. ไอ้ผีเอ้ยแตกโอ้โหซ้ำใหญ่เลยดูดพลังซะเลยดูดวิญญาณสายดูดอยู่แล้วคู่นี้ You've done it. The army's trapped. All of the other realms in this timeline are safe. Never forget, Raiden, that we risked our lives to perform this service. One that wouldn't have been needed if you hadn't conspired with the other Shang Tsung. They will fight to the last man. Come, we must help the others. เดี๋ยวผมจะรอขึ้น chapter ต่อไปแล้วผมจะหยุดไลฟ์ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะดูแล้วยังไม่จบง่ายๆรอดูซิว่ามันจะขึ้น chapter ต่อไปยัง chapter 14แล้วไว้ค่อยเล่นกันรู้สึกว่าน่าจะไม่จบไวๆนี้นะผมเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่พรุ่งนี้มั้งนะครับไม่ใช่พรุ่งนี้ดิวันอื่นวันลืนอะไรว่าไปนะครับ Are you ready to begin the search? Ready enough. วันลืนน่าจะวันลืนนะครับน่าจะจบวันลืนนะครับสำหรับ story มันก็แบบหนึ่งนะ
ดี๋ยวดูก่อนลูแคงทำอะไรGareth? Liu Kang? Easy, Kitana. You are among friends. What's happened? Where am I? A long way from home. In a different timeline, to be precise. นี่อีกทำลายหนึ่งคิตาน่าทำลายนี่งงใหญ่เลย A keeper of time? Yes. ผมก็จัดการเวลา How is that possible? The battle for Chronica's hourglass ripped apart time's fabric. Where there once was one timeline, there are now many. Each new timeline represents a different possible outcome of that battle. In mine, I became Time's Keeper. In yours, it was you. In others, it could be Jade, Sindel, even Kano. The possibilities are endless. If many timelines มันเล่าถึงภาคที่แล้วด้วยนะสำหรับเนื้อเรื่องนะครับวุ่นวายเลยทีเดียวแบบนี้ You are my Liu Kang. The same one who battled you in Shang Tsung's courtyard, who fought at your side at the Colosseum, who beamed with pride when you became Outworld's Khan. โอ้โหน้ำเน่าที่สุดเลยจุ๊บๆนะครับ Why does fate seem always to conspire against us? To deny us life's simple pleasures? I don't know. Perhaps in one of the many timelines, they are ours. I would like to think you brought me here for them. But I know you well enough to know better. What duty beckons us? I will tell you. But first, we must gather more of our old friends. ลูกค้างบอกเราไปสโลว์กันเถอะ Titan, wielding the power of the hourglass? Yes, Kung Lao. He is a threat to all time. นี่ไรเดนจากวันไหน He เนี่ย is เยอะแยะ not ไปหมด yet aware of any beyond his and Liu Kang's. For now, it is only a matter of time. I had hoped my victory over Chronica would end the endless cycle. อันนี้ไรเดนเวอร์ชั่นไหนนี่ยุคไหน It begins anew. สมัยเครื่องซุปเปอร์หรือเปล่า We must stop Shang Tsung. The millions in my White Lotus Society will aid us, if needed. Thank you, my friends. He is here. มาแล้ว นักรบหลักโอ้โหงัดมาหมดเลยเล็บชัยนั่ง Liu Kang, you have found กะ allies. ขายพวก Titan allies. คอสตูมใช่ไหมเนี่ยชุดใหม่ How เพียบ could I have been so blind? Of course, our timelines aren't the only. ครั้งหน้าเราเล่นกันเราจะข้ามคัดซีนพวกนี้ไปเลยนะครับไปต่อ ไปต่อเลยเพราะว่าวันนี้เราดูแล้วเราจะกดข้ามสคริปต์เลย Your comrades proved most resourceful. Thus, I have resigned myself to simply destroying your timeline. Knowing that others exist to conquer makes that choice much more palatable. Once I destroy your hourglass, your timeline will cease to exist. I will take great ช้างสง pleasure in ทำลายไหนก็ไม่รู้อันนี้ครับ one หลอน last ไปหมดแล้วนะผม time. นี่ก็คงเหลาเวอร์ชันทำลายไหนก็ไม่รู้ไอ้กันมั่วไปหมด โอเคมันสู้แล้วโอเคเอาแค่นี้แล้วกันมันจะสู้แล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อสู้กับไอ้พวกนี้กันเนาะเดี๋ยวผมออกก่อนไฟแป๊บนึงต้องย้ายเมาส์โอเคมันจะสตาร์ท
โอเคเอาประมาณนี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมคิดว่าคลิปหน้าไลฟ์หน้าเราน่าจะจบเกมได้นะครับมันมี15ฉากเนาะอันนี้ก็ใกล้เคียงแล้วเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันวันลืนมั้งนะครับเจอกันครับขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนแล้วนะจ๊ะหิวข้าวแล้วเนี่ย